Алексей Леонтьев чӑваш журналистикинче паллӑ ят. Обществӑри тӗрлӗ пулӑма ыррине те, усаллине те хӑйне евӗр хаклани кашни журналистӑнах пулмалла. Пиҫсе ҫитнӗ шухӑшсене итлеме вара уйрӑмах кӑсӑклӑ. Алексей Петрович Леонтьев Комсомольски районӗнчи Анат Тимӗрҫкасси ялӗнче 1956 ҫулта ҫуралнӑ. 79-мӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх университетӗн чӑваш чӗлхипе литература уйрӑмӗнчен вӗренсе тухнӑранпа «Хыпар» ун чухне «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра ӗҫлет. 1991 ҫулта Раҫҫей социаллӑ пурнӑҫпа политика институчӗн журналистика факультетне политологи специальноҫпа пӗтернӗ. Ҫав ҫултанпа «Хыпарӑн» тӗп редакторӗ. 98-мӗш ҫултан «Хыпар» издательство ҫурчӗн генеральнӑй директорӗ, тӗп редакторӗ. Куҫару ӗҫӗнче те палӑрнӑ, темиҫе кӗнеке авторӗ. Тин ҫеҫ тухнисем «Хыпар» хаҫат историйӗ тата Николай Егоров тюркологпа чӑваш историйӗ ҫинчен ирттернӗ калаҫусем. Алексей Петрович, ан кӳренсем тӑрхашӑн ыйтӑва шӳтрен пуҫлас килет. Пирӗн хамӑр ӗҫтешӗмӗрсем, журналистсем хушшинче ҫӳрекен пӗр шӳт пур. Хыпар хаҫатӑн планеркинче, планеркисенче, эрнесерен иртекен планеркисенче пӗр ыйтӑва татса параҫ тет. Ку эрнере ҫав ку урӑх сӑмаха мӗнлерех ҫыратпӑр тесе. Пӗрле, дефиспа е уйрӑм. Шӳте-шӳтех ӗнтӗ вӑл, анчах та юлашки ҫулсенче хӑйне евӗрлӗ революци пулса иртрӗ тейӗпӗр ӗнтӗ чӑваш орфографийӗнче. Ҫав нумай ҫынна кулянтарать. Ҫав шутра журналистсене те. Орфографи словарине рецензилекенсен шутӗнче Алексей Петрович Леонтьевӑн хушамачӗ те пур. Пирӗн чӗлхеҫӗсем каланӑ тӑрӑх, кашни сӑмах вӑл хӑй патша, кашни сӑмах уйрӑм сӑмах вӑл. Калӑпӑр, Николай Иванович Егоров ку ыйтупа манпа пӗрешкел шутлать, Атте Петрович каллех пӗрешкел шухӑшлать, Геннадий Анатольевич Дегтярев каллех ман пекех шухӑшлать. Вӗсем чӗлхеҫӗсем, профессионалсем. Ну, шӳт патне таврӑнсассӑн, паллах, пирӗн кашни ытларикун эпир иртнӗ эрнери номерсене пӑхса тухатпӑр. Тӗп тӗшши ҫак тишкерӗвӗн, паллах ӗнтӗ, эпир чӗлхепе мӗнле усӑ курни. Пӗрле уйрӑм ҫырни пирки сӑмах мар унта, пӗтӗмӗшле стилистика ыйтӑвӗсем, чӗлхе перекетлӗхӗ, чӑвашла ҫыратпӑр терминсене, ҫӗнӗ сӑмахсене тата ытти япаласем. Вӑл, ман шутпа, куллен тухса тӑракан хаҫатра куллен татса памалли ыйтусем тесе каласшӑн эпӗ. Орфографи правилисене вӗсене йышӑннӑ патшалӑх шайӗнче ӑна хыпар туман, ӑна ятарласа постановленипе ҫирӗплетнӗ патшалӑх канашӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн сахалтан та 15 ҫул ӗнтӗ ачасем Ҫамрӑксем, вӗсемшӗн ҫак вӑл пӗрле уйрӑм ҫырасси пӗртте ҫивӗч мар, актуаллӑ мар. Вӗсем пирӗн ҫине кунта ларакан студент, паянхи студентсем, ӗнерхи студентсем, ҫамрӑк специалистсем мамонта ӗҫлеҫҫӗ, ҫамрӑксен хӑйсенче чӑваш хӗрарӑмӗнче. Вӗсемшӗн вӑл кӑштах тӗлӗнмеллерех янӑрать ҫак дискусси, тавлашу. Вӗсем ыйтӑва тахҫанах татса панӑ шкул программисемпе. Патшалӑх ҫирӗплетнӗ йышӑнӑва пурнӑҫламалла, вӑл йӗркеллӗ мар. Вот халь калӑпӑр, пирӗн президент республикӑра ҫук, халь пирӗн республика пуҫлӑхӗ ятлӑ. Вот. Хӑш-пӗрисем иккӗленеҫҫӗ, мӗнле ҫырмалла? Ертӳҫӗ теҫҫӗ, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, рай хаҫатсен редакторӗсенче пӗри калӑпӑр. Эп калап, ертӳҫӗ темелле мар, мӗншӗн тесессӗн вӑл ертӳҫӗ ҫапах та руководитель, вырӑс сӑмахӗпе кӗрсессӗн, глава вӑл пуҫлӑх. Вот каллех вӗсем эсӗр ҫавӑн пек ҫыратӑр, эпир кун пек ҫыратпӑр. Ун пек тума юрамасть. Ҫапах та чӗлхере е вӑл енӗпе волюнтарист мар, тепре калатӑп. Эпир хыпарта ӗҫлекенсем те, сӑмах май, Тантӑш хаҫат та, Самант, Тетте, вӗсем ачасем валли тухаҫҫӗ. Вӗсем тата эпир нумай-нумай хаҫат хальхи юлашки ӗлӗк унташкал сулланкаланӑ пулкаланӑ пуль, халӗ ҫак йӗркене кӗрсе пырать ӗнтӗ. Тӑван чӑваш чӗлхи ҫӳпленсе пыни пирӗншӗн тахҫанах вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ. Таса, чӑн чӑваш чӗлхипе калаҫма пултаракан ҫынсем те шутлӑ кӑна юлчӗҫ. Вӗсен шутне ман Алексей Леонтьева та кӗртес килет. Паллах, нумайӑшӗ хыпар чӗлхи вулама ӑнланма йывӑр тесе шутлать. Ку вӑл ӗнтӗ пӗтӗм ӑнлава чӑвашлатса ҫырас тенипе пулса пырать пулӗ-ха. Ҫапах та ҫыру чӗлхи вӑл калаҫу чӗлхинчен уйрӑларах тӑрать. Калаҫу чӗлхи ҫинчен вара сӑмах вакламалӑх пур. Чӑваш оперӑпа балет театрӗнче шыв арман пырать. Ман хыҫра пӗр хӗрачан телефонӗ шӑнкӑртатса карӗ те ку. Ҫур зал илтмелле ҫавӑн пек калать ӗнтӗ. Эс мана ан звонить ту-ха. Эп театр оперы и балетра ларап тет. Вӑл шутласа пӑх-ха. Чӑн чӑвашла каланӑ вӑл. Хӑй шутланӑ Хӑй вӑл чӑвашла калаҫап тесе шутлать. Юлашки ҫулсенче эпир паллах, 70-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче чӑвашла калаҫма вӑтанатчӗҫ ҫамрӑксем хулара, Шупашкарта. Халӗ ун пек мар. Халь тӑрӑшсах чӑвашла калаҫатпӑр тесе шутлаҫҫӗ вӗсем хӑйсем. Ҫын умӗнче те вӑтанмаҫҫӗ, ыттисем ытти халӑх ҫыннисем умӗнче те ӗнтӗ хӑрамасӑрах калаҫаҫҫӗ. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм пӗр енчен. Тепӗр енчен чӗлхи вӑт ҫакӑн пекрех. Мӗн шутлатӑр ун пирки? Калӑпӑр, интеллигенци илес пулсанах музыкҫӑсем е ӳнерҫӗсем, скульптор унта, е киҫтӗкпе ӗҫлекени тата ытти. Вӗсем виҫе вӑтам шкул хыҫҫӑн аслӑ шкулсенче вӗреннӗ, вӗсем чӑвашла пач та вӗренмен. Вӗсем мӗнпур предмета вырӑсла вӗренеҫҫӗ. Лайӑх. Унтан кайран хула. Хула мӗн вӑл? Хула вӑл пӗтӗмӗшле илсессӗн вӑл калӑпӑр вырӑс культури хуҫаланать теме пултараймастпӑр эпир кунта Шупашкарта. Кунта субкультура теҫҫӗ ӗнтӗ. Культура та вӑл, ҫав вӑхӑтра культура та мар. Чӑваш культури Шупашкарта ҫуккӑ. Шупашкарта искусство кӑна пур. Театр калӑпӑр культура мар вӑл. Эп куна радикаллӑ калап, ҫапах ҫавӑн пек. Вӑл искусство. Кирек мӗнле спектакльте те выляма пултарать. Датчанин та калӑпӑр, нимӗҫ те. Вӗренет те вӑл калӑпӑр ӑна пӑхмасӑр пӗр-пӗр пьесӑна. Акцент те пӑрахӑҫланма та пултарать вӑл, анчах та ку искусство вӑл. Эпир чӑваш ҫыннисем чӑвашсем, эпир ҫуралнӑ чӑваш ҫапла. Ҫавӑнпа та пирӗн чӗлхене питӗ пысӑк витӗм кӳрет, сиенлӗ витӗм паллах, вырӑс чӗлхи. Ку, паллах, ӗнтӗ вырӑс чӗлхи хирӗҫ пулнине пӗлтермест вӑл ҫапла-и-ха. Вӑл паянхи чӑнлӑх вӑл, ниҫта кайса кӗрейместӗн. Калӑпӑр, пирӗн телекурав миҫе унта халь тытаҫҫӗ тӗрлӗ турилккесемпе. 100 те пуль унта, 50-и, 30-и унта, ӗҫ унта мар, 20-и. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн, калӑпӑр, чӑвашла телекурав ҫуккӑ. Туса хунӑ хӑй пӗр наци телекуравне вӑл халь туллин ӗҫлесе каймасть. Ӗҫлесе кайсан питӗ лайӑхчӗ-ха ӗнтӗ вӑл. Эп шансах тӑратӑп пулать вӑл. Пирӗн чӑваш радио туллин ӗҫлекенни наци радио пур, анчах та ун хальлӗхе хумӗсем мӗнпур республикӑна сарӑлаймаҫҫӗ. Хаҫатсем ҫавна май ӗнтӗ хӑйсен тиражне халӗ ҫухатса пыраҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫынсем информаци хыпар-хӑнара илмелли ҫӑлкуҫсем темӗн чухлӗ, телекурав, вырӑсла радио, интернет хальхи вӑхӑтра питӗ пысӑк конкурент пирӗн ҫапла-и-ха. Ҫавӑнпа та йӗри-тавра тепӗр чӗлхепе калаҫнӑ чухне чӑваш чӗлхи пӗр-пӗччен пулнӑ май, паллах, ӑна питӗ йывӑр ӑна. Хӑйӗн тасалӑхне упраса хӑвармашкӑн ҫамрӑк специалистсем нумай чухне вырӑсла шухӑшласа ҫыраҫҫӗ. Вот опер-балет, театр опера-балетра тенӗ пек ӗнтӗ, ун пекех мар пуль, анчах та вӑл питӗ хытӑ ҫак туйӑнать вӑл, питӗ сисӗнет. Вӗсемпе пӗр кӗрешетпӗр, кӗрешетпӗр, ҫӗнтермешкӗн питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн калӑпӑр, хыпарта ӗҫлет вӑл, ҫамрӑксен хаҫачӗ тухса каять те коридортан урама, унта каллех вырӑс чӗлхи, урӑх чӗлхе, каллех унӑн витӗмӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйту вӑл питӗ ҫивӗч тесе каласшӑн. Чӑнах та тӗрлӗ информаци хатӗрӗсем ҫав вӑхӑтра интернетра терӗр. Вӗсем тапса кӑларсах пыраҫҫӗ тӗрӗссипе каласан хаҫата пурнӑҫран. Ыйту питӗ ҫивӗч каллех. Кун пирки эпир ӗнтӗ пӗрре мар калаҫнӑ. Эсир те калаҫнӑ, эсир те ҫыратӑр, эпир те ҫыратпӑр. Тӗрлӗ пуху канашлусенче сӳтсе яватпӑр. Вот калӑпӑр, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ. 20 ҫул, 30 ҫул кала калӑпӑр, Хыпар, унта ытти хаҫатсем, ну, Тӑван Атӑл унта Ялавӗ калӑпӑр тухнӑ 50 70 пинпе, Хыпар ун чухне 59 пинпе, 70 пинпе тухнӑ пулнӑ. Вот вӗсем нимӗн вӑтанмасӑр, нимӗн туймасӑр ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Ун чухне ҫавӑн пек тухнӑ вӗт-ха, халь мӗн тиражсем чакса кайнӑ. Паллах, ку енӗпе хыпара хуравлама ҫӑмӑлтарах. Эпир ҫапах та Россия Федерацийӗн пӗрремӗшсем чи малтан эпир издательство ҫурчӗ туса хутӑмӑр, хамӑр хаҫатсем уҫрӑмӑр. Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Сывлӑх, Кил-ҫурт хушма хуҫалӑх хаҫат, пилӗк хаҫат тухать халь пирӗн. Урӑх пӗр регионта кунашкалли ҫуккӑ. Пӗтӗмӗшле эпир тӳррипе калас тӑк парадокс темелле пулать ҫапла. Ҫав вӑхӑтрах эпир ҫак паянхи чӑнлӑхсене пире тапӑнса хирӗҫ килекен чӑнлӑхсене ҫӗнтерсе эпир тӳрӗпе каласассӑн хӑй вӑхӑтӗнчи пӗр хаҫатӑн коммунизм ялавӗ те эпир ӗнтӗ е малтанхи тапхӑрта хыпар ҫав тиражне сыхласа хӑварнӑ эпир эрнери тиражне. Калӑпӑр ун чухне вӗсем 70 пинпе тухнӑ пулсассӑн халь эпир пӗтӗмӗшле тираж пирӗн 85 пинпе тухса тӑрать. Аудитори тӳрӗпе каласан чакман темелле. Эпир халӑхӑн мӗнпур сийне ҫавӑрса илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах тиражсене сыхласа хӑвармашкӑн кирек мӗнле хаҫата илсессӗн те, хоть Россия Федерацийӗн шайӗнче тухаканнисене, хоть регионсенче питӗ йывӑр. Сӑлтавне каларӗ хӑвӑрах. Енчен те этем информацие урӑх ҫӑлкуҫран илет пулсассӑн ӑна ҫак ҫӑлкуҫпа тавлашакан, танлашакан, хирӗҫлекен, тупӑшакан тепӗр ҫӑлкуҫ кирлӗ мар. Вӑл илнӗ ӑна, вуланӑ, пӗлет вӑл. Ҫавӑнпа та ирхине радио итленӗ пулсан вӑл ҫак кӑларӑмах, калӑпӑр, ҫак передачӑнах телекуравпа пӑхмасан та пултарать. Ну, хыпар, паллах ӗнтӗ, ытти хаҫатсем, вӗсем тепӗр кунне кӑна килеҫҫӗ. Вӑл информаци кивелнӗ. Ҫавна май эпир, калӑпӑр, хамӑр стратеги тӗлӗшӗнчен пире ятла-ятлама эпир ытларах культурологи ыйтӑвӗсемпе ҫырма тӑрӑшатпӑр хаҫатра. Паллах, пирӗн экономика пайӗ те пур, эпир туллин ҫутатса пыратпӑр. Пирӗн социаллӑ пурнӑҫ пайӗ пур, вӗрентӳ ыйтӑвӗсем унта, сывлӑх сыхлавӗн ыйтӑвӗсем. Ҫапах та кирек мӗнле пулсан та пирӗн ытларах культура ыйтӑвӗсем, чӗлхе ыйтӑвӗсем, ӑс харпӑрлӑх, ӑс пурлӑх ыйтӑвӗсене эпир ытларах ҫутатма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн культура пӗтсессӗн халӑх пӗтет, халӑх пӗтсен чӗлхе мӗн тума кирлӗ? Чӑваш тӗплӗ ҫын, ку паллӑ. Тирпейлӗ чӑваш тутӑхнӑ пӑтана та кӑларса пӑрахмасть теҫҫӗ. Халӑх еткер тӗлӗшпе те ҫакӑн пек пулнӑ пулсан аванччӗ те, анчах... Кӑкӑр ҫапса эпир пӗтместпӗр, пӗтместпӗр тени вӑл хамӑра хамӑр улталани кӑна вӑл. Калӑпӑр страус пек пуҫа чиксе хуран та хӑйӗн ӗҫне нимӗн те пулса иртмест. Е куҫа хупатӑн та ним те пулса иртмест каллех унта. Унашкал мар-ҫке-ха. ЮНЕСКО виҫ-тӑват ҫука ахальтен мар ҫырса кӑларчӗ ӗнтӗ, атлас кӑларчӗ, унта эпир чӑваш чӗлхи пӗтсе пыракан чӗлхесен хушшинче. Ҫапла-и-ха? Ун чухне пирӗн профессурӑн пӗр пайӗ, мӗнле калас, пуҫларӗҫ калама, пӗтместпӗр эпир нихҫан та, эпир чӑвашсем пин ҫукала пулнӑ, халь те пулатпӑр. Паллах, пулатпӑр эпир, анчах та мӗнле шайра пулатпӑр, мӗнле пахалӑхпа пулатпӑр? Мӗнле пахалӑхпа? Калӑпӑр, паян эпир халь халӑх йышӗпе миллион та 400 пине анса лартӑмӑр. 25-мӗш ҫулта шӑпах ҫан чухлӗ халӑх пурӑннӑ Совет Союзӗнче. Юлашки сакӑр ҫулта эпир чакнӑ 200 пин чухлӗ. Мӗнле калас, пӗрре саккӑрмӗш пайӗ чакнӑ эпир халь. Вӑл тӳрӗпе каласассӑн вӑл вӑл йӗрсе кулянмалли тӗслӗх темелле пулин те. Анчах та енӗпе мӗн пулать? Нимӗн те пулмасть. Пирӗн мӗн тумалла халь? Эппин шутламалла пирӗн, шухӑшламалла, пӗтӗмлетмелле. Мӗне пула ҫын пек пулса пырать пирӗн? Калӑпӑр, маншӑн вӑл темиҫе фактор ҫакӑнта. Пӗрремӗшӗ демографи лару-тӑрӑвӗ. Калӑпӑр, эпир хамӑр ҫиччӗн ҫемьере ӳснӗ пулсассӑн хальхи вӑхӑтра пирӗн ялта Анат Тимӗрҫкассинче Комсомольск районӗнче ҫичӗ ҫемьеллӗ ачаллӑ пӗр ҫын та ҫуккӑ, пӗр ҫемье те ҫуккӑ. Виҫҫӗлли, тӑваттӑлли пур-ши? Каллех иккӗлентерет. Иккӗ йышлӑ ачаллӑ ҫемье шутланать. Ку пӗрремӗш фактор паллах. Ваттисем вилсе пыраҫҫӗ, ачасем ҫуралмаҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ социализм, социаллӑ катаклизм тейӗпӗр ӗнтӗ. Вӑл чӑвашла та вырӑсла та мар пуль-ха ку сӑмахӗсем, пӗри те чӑваш вырӑс сӑмахӗсем мар вӗсем. Мӗнле калас, пурнан пурнӑҫри тӗрлӗ сӑлтавпа килсе тухакан синкерлӗ пулӑмсем тейӗпӗр ӗнтӗ эпир ӑна, анлӑн каласассӑн. Астӑватӑр-и ӗнтӗ калӑпӑр, сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пенси илмен тапхӑрсем пулнӑ. Мӗскӗн пенсионер ахаль укҫи сахал пенси, тӑват-пилӗк уйӑх пенси илменни. Мӗн чухлӗ ҫын тӑкӑнчӗ ун чухне пирӗн, пӗлетпӗрех эпир ӑна. Вот ҫавӑнпа та ҫакна та шута илмелле паллах. Паллах, культура пирки калаҫмалли пайтах. Пирӗн культурӑмӑрӑн инкекӗ-синкекӗ куҫ кӗретех. Ҫерем ҫинче, ҫӗр ҫинче ҫуралнӑскер паян сцена ҫинче кӑна тӑрса юлни ҫав тери пӑшӑрхантарать. Е эпир кӑкӑр шаккаса эпир ҫавӑн пек чаплӑ халӑх, чаплӑ историллӗ тесе ҫӳретпӗр. Е эпир макӑрса ларатпӑр пире кам та пулин пулӑштӑр тесе. Вот шӑпах ҫав пуҫтарӑнса йӗркеллӗ шухӑшласа. Икӗ туртӑм, ҫапла вӗт пирӗн. Ҫапла. Пӗр-пӗрне пытармасӑр, путармасӑр тата тесе калӑпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн пӗр-пӗрне путараслӑх ҫав тери вӑйлӑ аталаннӑ. Пӗлместӗп мӗншӗн-тӗр, анчах вот чӑвашӑн ҫав ниме пӗлтерӗшӗ кунта шӑпах пире пулӑшма тен пултарӗччӗ. Пӗрле пуҫтарӑнса, пӗр чӑмӑра, пӗр шухӑша. Вот ҫавӑн патне мӗншӗн килсе тухаймастпӑр? Вот кунта эс икӗ, Татьяна, икӗ мӗн шухӑш каларӑн. Шӑпах эпӗ ҫак шухӑшсемпе пӗтӗмпех килӗшетӗп санпа. Эпир чӑнах та икӗ туртӑм пирӗн. Мухтанатпӑр историпе хамӑрнипе. Тепре эпир чаплӑ, эпир чаплӑ, эпир чаплӑ. Вот мухтанма юрать-и калӑпӑр хамӑр историпе? Эп калӑпӑр мухтанма пулӑттӑмччӗ. Енчен эпир мухтанмаллах пулсассӑн, мӗншӗн эпир калӑпӑр питӗ нумай парӑнӑва тӳссе ирттернӗ? Темиҫе геноцида, калӑпӑр, пире паллах ӗнтӗ, чи малтанхи вӑл пулнӑ. Геноциди геноцид мар вӑл аркатнӑ Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне 13-мӗш ӗмӗрте Чингисхан ҫарӗсем, ну, унӑн мӑнукӗсен те эпир Бату тата ытти те. Николай Иванович Егоров профессор тюрколог гипотезипе вӑл, паллах, ҫав вӑхӑтри Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне вӑл япӑхах тесе каламасть. Унпа эп килӗшетӗп, мӗншӗн тесессӗн ҫапах та пирӗн ҫак чингисидсем пирӗн хамӑр патшалӑхлӑха упраса хӑварнӑ. Эпир вассал пулнӑ, ҫапах та кӑштах налук тӳленӗ, анчах та пирӗн чӗлхе аталаннӑ унта. Аталаннӑ кӑна та мар. 14-мӗш ӗмӗрсенчи эпитафи палӑкӗсенче чӑвашла ҫырнӑ сӑмахсем питӗ нумай. Чӑвашсем мар, пӑлхарсем мар. Калӑпӑр, таҫтан Вӑтам Азирен килсе, кунта куҫса килсе чӑвашланнӑ тӗрлӗ купсасем, тӗрлӗ ремесленниксем. Вот чӑннипе геноцид пулнӑ. Анчах та ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн пассионарлӑх та пулнӑ, Гумилев калашле. Эпир пассионарисем пулса тӑнӑ. Мӗн вӑл пассионарлӑх? Хамӑра епле те пулсан ҫӑлса хӑварасси, хамӑр йӑха тӑсасси, ку ӗнтӗ анлӑн каласассӑн. Эпир чӑнах та тӑснӑ, пирӗн темле пулсассӑн та калӑпӑр, Петӗр патша вӑхӑтӗнче унта Кӗтерне патша вӑхӑтӗнче пире тимӗрпе ӗҫлеме чарнӑ пулсассӑн та, эпир хресчен халӑхӗ кӑна тӑрса юлнӑ пулсассӑн та пурпӗрех эпир пурӑнса ҫитнӗ, Яковлева ҫуратнӑ, Никольские хаҫат уҫнӑ. Кӗскен каласан те, калӑпӑр, каларӑм пачӑр, 25-мӗш ҫулта пирӗн миллион ҫурӑ пулнӑ, карина пӗр 2 миллиона ҫитнӗ халӑх. Паян каллех каялла чакса пыратпӑр. Пирӗн халь пассионарлӑх текен япала ҫуккӑ. Вот халӗ пӗр каллех мухтанатпӑр, пӗтместпӗр тесе, анчах та мӗншӗн чакса пыратпӑр? Ҫакна никамах та пирӗн анализ тишкерӳ тӑвасшӑн мар. Вот ҫак вот питӗ мана вӑл кулянтаракан япала. Эпир хӑнӑхнӑ яланах кама та пулсан ятламашкӑн. Вот эс каларӑн халь, пирӗн пултараслӑх пур терӗн. Тӗрӗссипе эп кунпах килӗшсе каймасть питех. Эпир яланах хамӑра япӑх енӗпе хаклатпӑр та чӑваш кӑна пӗр-пӗрне кураймасть тетпӗр, чӑваш кӑна пӗр-пӗрне леклет тетпӗр, путарма тӑрӑшать. Ку ман шутпа вӑл пӗтӗмӗшле пирӗн Россия менталитечӗ. Эпир хамӑра хамӑр питӗ вӑйлӑ тиркеме хӑнӑхнӑ та эпир урама кӑларса пӑрахатпӑр хамӑр ҫӳп-ҫапа. Мӗн пур ҫӗрте унта вырӑсла кӑларӑмсенче хамӑра хамӑр вырӑсла самобичевани теҫҫӗ. Хамӑра хӗнетпӗр эпир. Вӑл чӑвашсем кӑна япӑх унта, пӗртен-пӗр эпир. Мана ҫав питӗ вӑл кӳлештерет. Айтӑр-ха апла ҫак ыйтӑва хамӑр кӑна сӳтсе явар. Мӗн тума кӑлармалла пирӗн ют халӑх ҫине? Ытти халӑхсем, тутарсемех калӑпӑр, пушкӑртсем, еврейсем, ҫак ыйтусене кӑлармаҫҫӗ, анчах та менталитечӗ тӳррипе каласан вӗсен пирӗнешкелех. Чӑваш ниме, чӑваш ниме те пӗр. А пӗтӗмӗшле илсессӗн нимелле мӗн турӑмӑр Шупашкарта эпир? Пӗртен-пӗр Чӑваш наци конгресс ҫуртне юсарӑмӑр. Тата мӗн тунӑ эпир? Хамӑр ҫитменлӗхсем ҫинчен калаҫнӑ чухне ҫакна та каласа хӑварас килет. Эпир ытларах чухне ыттисене айӑплама хӑнӑхнӑ. Хамӑрӑн йӑнӑшӑмӑрсене, айӑпӑмӑрсене вара йышӑнма хӑнӑхман. Эпир тӳрех айӑплатпӑр вӗрентӳ министерстви мӗн тӑвать? Эсир мана каҫарӑр, вӗрентӳ министерствин ӗҫӗ мар ку вӑл. Вӑл шкул директорӗн ӗҫӗ ҫак, ҫак, ҫак ялти, тепӗр ялти. Вӑл чӑваш чӗлхине вӗрентекенӗн ӗҫӗ, историк ӗҫӗ вӑл, предмет, предметпа вӗрентекенсене калап-ха ӗнтӗ. Кунта вӗрентӳ министерстви мӗн тума пултарать-ха унта вӑл? Шкул директорӗсем пӗр шкулта кӑна мар, сӑмах май каласас, тек вӑл эпидеми ҫак вӑл. Ахӑртнех, вот ҫавӑн пек мӗн тӑваҫҫӗ тет. 9-11-мӗш классенче вӗренекенсене ачасем айтӑр-ха вырӑсла калаҫар, чӑвашла калаҫӑр, тытса чарса коридорсенче. Сирӗн вӗренме каймалла Шупашкара ытти ҫӗре. Вырӑсла сирӗн акцентпа калаҫмалла мар. Ҫавӑнпа та ытларах вырӑсла калаҫма тӑрӑшӑр. Эп ҫакна, калӑпӑр, тӑван культурӑна, тӑван чӗлхене хирӗҫле тискертен те тискер, путсӗртен те путсӗр ӗҫ тесе хаклатӑп. Ахӑртнех ҫак передача пирӗн шкул директорӗсем е педагогсем пӑхаҫҫӗ пуль тетӗп ӗнтӗ. Вӗсем манпа килӗшмесен те пултараҫҫӗ. Вӗсем вӗт-ха хӑйсем ялсенче патша пирӗн кашни педагог. Вӗсем вӗт-ха папа-мамӑсем. Вӗсенчен 99 процентне ачи-пӑчи атте-анне темест. Папа-мама тет. Чи малтан пӗрремӗш сӑмах ҫапах та анне вӑл, мама мар чӑвашӑн. Ҫавӑнтан пуҫланать шӑпах ҫак вӑл тискер, хитре мар эпидеми, синкер. Культура вӑл юрӑ-ташӑ ҫеҫ мар-ҫке-ха. Ку вӑл ӗҫе-пуҫа, йӑла-йӗркене тытса пырасси те кашни халӑхӑн хӑйне евӗрлӗ. Ҫавӑн пекех хресчен ӗҫне тӑвасси те хӑй культура. Эс калан-ха, ҫӗрӗҫ культури те пӗр ахальтен мар эпир. Пӗтӗмпех культура вӑл калӑпӑр. Мӗн тума пирӗн калӑпӑр 17-мӗш, 18-мӗш ҫулсенче, ӗмӗрсенче, 16-мӗш ӗмӗрсенче ҫырнӑ ҫӑлкуҫсенчен ҫав пек ҫыраҫҫӗ вырӑссем. Ӑна Александр Фукс илсе кӑтартать, Василий Сбоев та пирӗн халӑха тӗпченӗ ҫынсем. Ҫав пек калаҫҫӗ вӗсем. Калӑпӑр, вырӑссем чӑваш ялӗсене пырсассӑн яланах тӗлӗнеҫҫӗ теҫҫӗ. Чӑвашсем нихӑҫан та выҫлӑхра пулман, выҫлӑх курман. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӗсен ҫӗрӗҫ культури питӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Вӗсен хӑҫан акмаллине пӗлеҫҫӗ. Вӗсем хӑҫан кӑлармаллине пӗлеҫҫӗ, мӗнле упрамаллине вӑрлӑха тата мӗнле пӑхса ӳстермеллине пӗлеҫҫӗ. Мӗншӗн ҫак пирӗн ҫӗрӗҫ культура пӗтнӗ? Мӗншӗн пирӗн кайран калӑпӑр выҫлӑх та пуҫланать ытти ҫӗрти пекех? Кунта ансат хурав. Эпир ӑна хуравлама именетпӗр кӑна национализм текен терминран. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн халӑх тӗнне пӗтернӗ. Пихампар тӗнне унта, киремет тени. Ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ. Ҫут ҫанталӑк тӗнне тесе лайӑхрах пуль тен. Калӑпӑр, мӑчавӑрсем кам пулнӑ вӗсем? Мӑчавӑрсем вӗсем паянхи пек пупсем пулман вӗсем. Мӑчавӑр вӑл педагог та, калӑпӑр, ашшӗ-амӑшсене ывӑлӗсем алӑ хурас пулсассӑн унашкал ӗмӗрӗпех пулнӑ кирек камӑн халӑхӑн та. Вӗсем, паллах, питӗ лайӑх тӑна кӗртнӗ. Мӗнле тӑна кӗртнӗ вӗсем унта? Купарчаран хулӑпа ҫапса унта, сӑмах вӗҫҫӗн-и тата ырӑх енӗпе-и? Мӑчавӑрсем ҫавӑн пекех вӗсем пулнӑ, агрономсем те паянхи пек. Вӗсем унта пӗр ҫын кӑна пулман, унта мӗнле калас ахальтен мар, шурсухал тетпӗр эпир, аксакал тетпӗр. Сӑмах май пӗр аксакал юлнӑ тӗрӗк халӑхӗсен пире шурсухал, пире шурсухалӗ те халь вӑл архаизм пулса кайнӑ. Ватӑсем те пӗр ҫапла, ватӑсем тытса пынӑ пӗтӗмпех. Вот ҫӗрӗҫ культура. Пире халь пур-и вӑл? Пире халь ҫук вӑл. Вот культурӑн пысӑкран та пысӑк сийӗ катӑлса ӳкнӗ пирӗн халь. Культура теприн те вӑл чӗлхе культури тепӗр ҫапла-и-ха. Тап-таса чӑваш чӗлхипе калаҫни, чӑвашла тӗне кӗртни калӑпӑр ҫутҫанталӑк тенине эпир хӗрес хывса мар. Чӑвашла вӗрентсе ӳстерни, ҫӗрӗҫ культуринче те, атте-аннене пӑхас ӗҫре те, нимелӗхре те чӗлхе ҫапла вӗт. Культурӑн тепӗр пайӗ вӑл ӗнтӗ паянхи искусство тейӗпӗр. Паянхи искусство театрти вӑл вӑл ӗлӗкхи чӑвашӑн вӑл искусство пулман, вӑл культурӑн пӗр пайӗ пулнӑ вӑл. Паян эпир халь мухтанса ҫыратпӑр, вот ҫанта-ҫанта ҫак ЗАГС пайӗнче чӑваш туйӗпе пӗрлешрӗҫ. Чӑваш туйӗ мар вӑл, вӑл каллех ӳнер, искусство. Паян ялсенче пирӗн чӑвашла туйсем пур-и? Чӑваш туйӗсем ҫуккӑ. Культурӑн тепӗр сийӗ пирӗн татӑлса ӳкрӗ. Чӑваш туйӗ мӗн вӑл? Чӑваш туйӗ вӑл ҫемье ҫавӑрни вӑл. Ҫапла вӗт ҫемье ҫавӑрса иккӗн выртса виҫҫӗн тӑрасси. Мӗн таран хитре чӑваш туйӗ унта, хӗр ени пулать унта, мӑн кӗрӳ саламатпа ҫапни выляса паллах. Эп астӑва вӑл чӑваш туйӗсене. Эп астӑва пӗр-иккӗ курнӑ вӗсене, анчах та халь ниҫта та ҫуккӑ вӗсем. Вот кун пек шутласа каяс пулсассӑн Чӑваш туйӗ тесе чӑваш тумне таҫтан арчаран тупса кӑларса е стилизаци Тӗрӗс. мелӗпе туни. Паянхи чӑваш тумӗ вӑл чӑваш культури мар вӑл, каллех ӳнер вӑл. Пирӗн чӑваш культурин Тӗслӗхӗсем паян ҫакӑнса тӑраҫҫӗ тур кӗтесӗнче, арчасенче выртаҫҫӗ. Вот куратра 4-5 си катӑлчӗ. Мӗн сыхласа хӑварни эпир халь? Кун пирки ман калаҫма тӗрӗссипе каласассӑн хевтем те ҫитмест. Эпир сыхласа хӑварни вӑл мӗскӗн, мӗскӗн пурлӑх кӑна вӑл. Пурлӑх, пурлӑхӑн, ӑс пурлӑхӑн мӗскӗн ӗмӗлки темелле ӗнтӗ ӑна. Эпир хамӑрӑн йӑх-несӗл кӑкне ӑҫта кӑна шыраман пулӗ. Хамӑр халӑх историне, эпир ӑҫтан тухнине, ӑҫта ҫитнине ӑнланасси, пӗлесси вӑл ырӑ япала. Анчах унран та пахарах туртӑм. Мӗн тупнине, мӗн тунине упраса хӑварасси. Пире халь пассионарлӑх патне куҫмалла. Вот калӑпӑр, эпӗ хам Чечня Республикинче икӗ хутчен пулса курнӑ. Пӗррехинче 95 ҫулта вӑрҫӑ пынӑ вӑхӑтра. Эпӗ ахӑртне пӗртен-пӗр журналист, кӑна мухтанса каламастӑп. Истори чӑнлӑхӗ. Дудаевран интервью илнӗ, Масхадовран, Басаевран, Пуҫкасан Басаевран сӑмах май каласассӑн, Мавлади Удуговран тата ытти нумай паллӑ ҫынсем, вӗсен паллӑ, вӗсен паллӑ ӗнтӗ боевиксенчен. Вот эп вӗсене ӑнланма тӑрӑшнӑ. Мӗншӗн? Вӗсем, паллах, вӗсене ниепле те ырлама май ҫук, анчах та ун чухне пӗлев-ха, ахаль чечен халӑхӗ мӗнлерех. Вот чеченсем 44 ҫулта геноцид пулнӑ вӗсен тӳрӗпе каласассӑн. Депортациленӗ Вӑтам Азие чӑн-чӑн геноцид. Чечен халӑхӗ ҫур ытла вилсе пӗтнӗ. Ҫакӑ вӗсене пассионарлӑхне ӳстернӗ паллах. Хальхи ҫырав хыҫҫӑн вӗсем пирӗн Хальхи ҫырав хыҫҫӑн вӗсем пирӗнпе танлашрӗҫ. Вӗсем халь пирӗнпе танлашрӗҫ, пире ҫитмешкӗн тепӗр 10,000 юлнӑ. 10,000 ҫын юлнӑ вӗсем те. Куратӑр, пассионарлӑх мӗн патне илсе ҫитерет. Паллах, Туран хуштӑр пире калӑпӑр вӑрҫӑ-харҫӑпа ҫыхланмашкӑн. Анчах та пирӗн хамӑр пассионарлӑха паянхи йӗри-тавралӑха чӑнлӑха пӑхса хак памалла. Эпир мӗн ҫухатнӑ, тавӑрма пулать-и? Тата мӗн ҫухатма пултаратпӑр? Айта-ха, ҫухатар мар ҫакна хӑть мӗн сыхласа, мӗн пурне сыхласа хӑварар темелле. Чӗлхене сыхласа хӑварасчӗ хӑть пирӗн. Тата ытти ҫакнашкал нумай япаласене. Эп калатӑп, айтӑр пӗрле ӗҫлер тетӗп. Сапаланса мар, пӗрлешсе, хирӗҫмесӗр, ӑнланса пӗр-пӗрне. Путарса мар, туслӑн килӗштерсе, айтӑр тавлашар, ҫырсар хӑвӑр шухӑшсене хыпар районта, радио телекӑларӑмсене сиксе тавлашар, пӗр-пӗрне кӳрентермесӗр. Анчах та эпир ҫак ыйтусен тӗшшине тупаймасассӑн мӗншӗн ҫухалатпӑр, мӗншӗн сахалланса пыратпӑр? Эпир ыйту тӗшши тупмасассӑн вӗсене хуравлама пултараймастпӑр ҫапла-и-ха? Ҫавӑн пек ӗҫлемелле пирӗн пӗрле, нимелле.